皆様にお知らせします。台風接近の影響により、安全確保のため電車の運転を取りやめる場合がございます。あらかじめご了承ください。皆様にお知らせします。台風接近の影響により、安全確保のため電車の運転を取りやめる場合がございます。あらかじめご了承ください。Due to the typhoon, all trains are cancelled. The departure time is not decided yet. We will inform you as soon as there is new information. Please wait until the train starts.